Esta un invitado ingrato. El a pone henter mundu para ketu un ratu. Un la batida di kasi 2 aña sigui. Nos bida Bon, e preparashon ta bayendo bon. Awor nos tin 10 hóben ku ta bai partisipá na e kompetensia di Arte di Palabra ABC, ku ta entre Aruba, Boneiru i Kòrsou. Esaki ta tuma lugá na Kòrsou. Nos ta preparando e 10 hóbennan aki, ku e 10 hóbennan tambe ku a gana, a sali di finalista di Arte di Palabra Aruba. E kompetensia ku tabata tin dia 2 di aprel i nan lo bai representá Aruba e ora na Kòrsou. Kuantu edishon kaba Arte di Palabra tabata tin i kon a bai ku esakinan tras di lomba? Bon, esaki ta di 14 edishon. Ami mes ta atendiendo di 5 edishon awor aki komo lider di proyekto. Den kuminsamentu, el a kuminsá eigenlijk ku Kòrsou, dus e inisiativa a kuminsá na Kòrsou, anto despues Kòrsou a aserká Boneiru i Aruba pa tambe por forma parti i asina forma parti di Arte di Palabra ABC. Durante e transkurso di aña, kuantu hóben a partisipá i ki ta e mensahenan ku nan a trese durante e presentashon? Bon, e aña aki nos tabatin komo 24 hóben ku a partisipá. Den aña anterior tabatin hopi mas tantu. Nos tin 2 aña manera nos tur sa ku nos tabata den e situashon di COVID, ku esei tambe a pone ku hopi hóben no por a partisipá, so no tabatin skol, so mi tin ku bisa tambe ku Arte di Palabra ta un kompetensia di skol, pa skol sekundario, i di mes dor ku no tabatin skol den e añanan ku tabatin COVID, di mes ora menos mucha a partisipá, pero hopi bia lokual ku nan ta presentá ta algu ku nan mes eksperensiá, hopi bia nan ta ekspresá nan mes di kosnan ku ta pasa den nan bida, òf kosnan tristu, por ta kosnan kontentu. Nos tin awor aki, por ehèmpel, un hóben ku a presentá e parti di pandemia, dus el a ekspresá esei den su poesia, pues ta diferente tópiko ku ta bin dilanti, no? Toch nos a wak awe un preparashon ekstenso i intensivo. Kiko Julie por konta nos esaki kon a bai? Si, e idea ta pa prepará nan pa bai Kòrsou, e kompetensia di Kòrsou. Pasobra ya, Kòrsou ku Boneiru tambe ta hopi fuerte den ekspreshon, di lokual nos ta train ta e parti di ekspreshon, e parti di artikulashon, kon nan tin ku presentá riba stage. Dus tur esei nan ta durante di tayernan. Nos tabatin tayernan ku a wòrdu duná dor di John Freddy Montoya i awor aki e di dos parti ta wòrdu duná pa June Danis, ku ta prepará nan pa bai Kòrsou. Na final, Julie, tin persona pa gradisí pa hasi esaki posibel i sigur nos ta pendiente pa e siguiente edishon na Aruba. Sigur ku si. Bon, ta un proyekto di Departamento di Kultura ku ta kai di ouspisio di Ministerio di Kultura. Pues sigur mi tin ku yama danki na tur skolnan ku a partisipá pa sigui motivá muchanan, nan alumnonan pa sigui partisipá na nos Arte di Palabra. Pero ami kier. Ami no.